Oldu ya ya. Bal men çay içtiriniz jaqsı. Ауылдагылар ғой. Э, дәрі жоқ, ауырып атыр бәрі шетінен. Аптекада дәрі жоқ деймін де, жұрттың бәрі дәрі іздеп жүр де. Ана жақта салют атып, той тойлап жүрген емес. Э, мен түсінбедім мыналарды бар. Оның несін түсінбейсің балам? Аптекада не жоқ деймін ғой, дәрі жоқ деймін ғой. Иә. Кеше салютты атып отыр. Салюттың ішінде қорқ жоқ, Қытай жауып саған ғой. А. Сүйткен де, сен салюттердің ішінде дәрілерді салған ғой. Бүкіл жаңа табылмай жүрген дәрілерді мен салып, атып отыр ғой, короче. Sonra kim baratlar bu men tarap kalktı kadını dalada dizinfeksiye sıyaktı olup kadını cazıp gidiyordu o görüyor. Bərim bir deneyim de batır desin. Bərim bir deneyim de batır biz kimi tegin atmaydı o. Osu biletçi. Nursultan da atı olur. Yerti Almat'ta da atılar dedi. Atar da yerti. Tuğan günü ne mi? Tuğan günü de atar. Sonra kim baratlar. Canazında atıladı salüp dedi onu. Bərin atıp sattı o. Oy ya bu. Sonra.